Tuna kona kajat mi a jong kakoi lou ding, nam mi a jong kakoi lou ding. Tuna kona na um nom nom a um Nepali jong nati lou ding, atin kapa in. Jesu sei phat na ko thil jouse pumang ta kapa in. Kho khat na pat kho khat Pathen thusei a naga che lele na dinga hi na. Tamtah jong chu hilou, kei jong sum lona ipi pi, sum san imacha jong kanei lou na, ahivanga chu chadonna khat beh a nakhop pet le napan thei jongle tia na. Tamtah hi jongle chi 100 hi kapeh nom a na hepa. Chi tam le lhom thum lou, lungset tah a neiga kisanpeh in lang na hepa. Kipa um e, kipa um, Pathen in phatthei boh hen. Muntina um insung mite jouse, Evangelist pu toh keiman kajana salam kahin bol uve. Tunia kakoma tou kapa, ama hi Evangelist ahin, ama hi lhagao a gilkel le dangchak ho vah hi ama hi, akhu aumna mun hi Moreh lang ahin, ama hi tia hi vah le jeh a ginchat lou beh, gelphah lou beh ahi chu tua Moreh a kona IT Road lang tua hi hung vah lutna, IT Road na hi Pathen thusei a hi tua hi avah le le pet ahin, kipapi um lheh in, chuteng le ama hi ahinkho thusim jong lungset um tah ahin, aman jong jo teng le ahinkho man dan ho, non-Christian a kona Christian ahung kiso dan ho, chule ama hi masanga chu Nepali ana hi in tua hin eimi kiso tan, hiche ho thu jong chu ima jouse share ahin bol ding hin tin, hiche ho chu ibol masang uvin tuhin ipi hile self introduction phat ga peu hitin, amin ahin, akho min ahin, chule kum ijat hitam, chule ji le cha anei hitam ti ho chu khatvei ga sei u hepa. Ka umna mun chu le Moreh, Chandel District in, ka umna mun, ka umna khosung chu le khosung mi chu Jangnumphai ahin, khosung min chu Jangnumphai kahin, ka kum chu le kum 69 kahitan, ka min khu le Lianngul Sitlhou kahi. Lianngul Sitlhou na. Tua hi Lianngul Sitlhou nahi tan na. Lianngul Sitlhou nahi masanga chu namin ipi ana hi am? Tikaram kahi. Tikaram. Tikaram. Tua hi kum 69 nahi ta chu na. Oh. Ahile, ji le cha nanei hitam? Ji le cha kanei ta chu, ji le cha, ji kanei a cha thum kanei, numei ni le pasal khat kanei e. Numei ni le pasal khat na. Najinu min neiga seipeh thei diu ham napa? Kajinu min khu Lhingkhoi ahi. Lhingkhoi. Najinu chu koi kho ho nahi am? Masanga Nagaland a um hi, Nagaland Khingjang ho. Nagaland Khingjang ho na. Oh. Ahile, kipa umin tuhin, non-Christian a kona na, Christian nahung hi dan u, nangman nahet khamkham, nagel khamkham na, Christian nahung kiso dan u chu neokhat neiga seipeh u. Christian in ache ti hi, keima masanga Manipur a um kahin, Manipur mi kahin. Manipur a kona 1970 kum a chu Manipur a kona khu Assam a ka um in, Assam Karbi Anglong a ka um in, Karbi Anglong a kum 6 kachen phat na khu, kum 5 tabang chen phat na khu, kanu bei tan, kanu bei phat na khu keiho jong kahahsa behseh tan. Kahahsa behseh phat na keiho jong khu, kapa toh kei chunga pasal khat um in, kei noiya pasal khat le numei khat um in. Chulai tah chu Pathen houlou kahin, Hindu kahin. Hijeh a chu Hindu kahi jeh a chu, 1976 January kum a khu, January lha chu kanu thi in, chujou a khu, kanu thi jou a kei jong hahsa behseh, keiho jong hahsa behseh phat na, Nagaland Lilin khosung a khu kahung vahlut in. Hichu in, chujou a khu Nagaland a hung phat na khu ni 96, 76, 77 gei Pathen hetlou a ka um nalai in. Hijou a khu Pathen tese khat in Pathen thu sei nom in ka koma, Pathen ni khat chu hin. Hinia Pathen thu sei nom jeh a chu, sei nom in a in lama jong hi pau dang mong mong chu hetlou hin. Thadou pao tailou a nang imacha hetlou hin. Kei jong khuchi laitah chu, keima pao kahet chu Hindi pao toh, Nepali pao toh, Nagamese chu kahe in, adang pao dang mong mong chu hetlou kahin. Hijou a khu, Nagamese le Hindi khatcha tite sopu chu khatcha hetlou hin. Hiphat na ama jong eikhosah in. Eikhosah jal a gollhang khat lilin a gollhang khat lekha them tah khat holin. Ahivang lekha them hi vang chu kei, chi laitah chu lekha het mi kahipon. Lekha hetlou hi jeh a chu English a kona seithei jong hin chi mipa chu seipa chu. Ahinla English hetlou kahi jeh a chu Nagamese a kona chu het kham kham in seipeh in. Te sopu in Thadou pao a kona seijin, khat pa in Nagamese a kona seijin. Hiphat na nilhum kei a te sopu in seitan, ahivang kangai thei pon, kahet thei tapon, thusei mong mong chu. Kahet theilou phat na kei jong khu. Nilhah pung ni pung thum hitan tin, chi laitah chu te sopu in dingdoh a seina khu. Chapa tuni, nang hinkho kavet le kalungset behseh in. Ibola hiti lom lom a lungtah nahi. Ibola tuni chan geiya Pathen hetlou a, nang Hindu Pathen nahetna, chonphat jeh a vangam a che ding nati a naneh uvin. Chonphatna koimacha vangam mu thei ponte, cha vangam a che thei ponte. Pakai in hiti sei e. Bible a hiti sei e. Koimacha chonpha umpoi, mi jouse chonse ahin. Chijeh a nang jong chonse nahi ve, keima chonpha in tin, ahivang chonse nahi ati a eiseipeh. Hijou a khu seina chu. Pakai chi chin le a len lai a khu. Keima mi chonpha hol dinga hung kahipon, mi chonse hol dinga hung kahiuvin atin. Chi sei laitah chu lhagao in natoh in Pathen kathangvah e. Hichu, hijou a khu kei jong Pathen kahou tan. Pathen kahou phat na chi te sopu in kaluchang a khut ngam in taona einei pai tan, chi ni a chu kamin houbung a khu min jilut tai. Tikaram hi nalai min chu. Jilut tan. Jilut tan a khu, kei jong khu in la che ding, in la khu mi li tabang khu Pathen houlou a um nalai. In a che ding kadat thei tapon. Kadat theilou vang a chu chelou a um theilou hi jeh a chu kache in, in la kache in. Pathen thu chu ka im man, im tan. Pathen thu ka im cha im in, chejou a khu, hapta khat jou a khu, kapa koma, kou le kapa koma jou kasei. Keima Lilin khu sunga khu, khulai a kache ding katin jou kasei tai. Houin kai nom a, ahivang houin kai ding tile chun kou le kapa in eisol lou ding hi jeh a chu. Keima, Lilin khu sunga khulai a kache ding ati phat na chu kapa in eisol doh tai. Kei ho custom chu ile kapa kou thu be a chu mo che thei lou kahi. Chijeh a chu, kache in chi ni a chu houin kai le kalam in. Houin kakai tan, ahivang houin kai vang chu ipi sei ham mi ho pao kahet lou jeh a chu ipi sei ham kahe tapon. Ahivang katahsan chu ile, keima katahsan chu ile, iti jongle pao het ding nikhat tile Pathen in eihetsah nante kati a katahsan in. Hijou a khu kei jong khu. Chuni a chu Reverend, tu Licensed Pastor Letkhosei Silhou. Chuni a chu, kei koma khu iti sei dam, interview bol in. Interview bol in, ja khu kei jong khu interview a chu iti si kasei ham la kei jong kahe tapoi na. Kei jong kahe tapon, ahivang khu interview a chu ka pass tan, chuni a chu Baptist kachang tai. Baptist kachang tan 1978 kum a Baptist kachan phachai phat na khu. Chujou a Baptist kachan jou a in kache in ahivang kei kou le kapa koma kasei ngam tapon. Ni ni ham ni thum ham jou a kou le kapa in hetdoh phat na khu. Chuni a kona chu in a kona ikaidoh pan tai. Ahivang in a kona ikaidoh a kei kache tapon. Kum khat tabang ka um in. Kum khat tabang ka um jou a khu, kum khat ni sia kei a dinga chu, in khu genthei tah ka um in. Mi ho ka loi le gol in, Pathen ni dei tah tah man jin kei ka pum pum a Pathen ni ka man ji e. Ahivang keima kanepna chu adang imacha aumpon. Nikhat tile Pathen angsunga kei jong khu loi le gol tabang nu inte katia keima katahsan hi. Ahivang chulai tah Bible jong kanei pon, Bible jong kasim thei lou kahi bou. Nikhat cha jong school in mu lou kahi. Ahivang a, keima Pathen koma taona chu ipi ham? Pakai, pao, Thadou pao toh Bible simna dinga lungthim eipeh in katia Pathen koma katao in. Tata Pathen in eisanpeh in, kataona chu sanpeh in, kum khat hia chu pao le Bible jong kahetdoh tai, Hindi Bible vang khu. Thadou pao vang tu sung geiya kasim thei poi. Hijeh a kona khu, kapa, ka u le kapa in chunia kum khat jou a khu, thil jouse pumang tan, kei a dinga imacha konpeh tapon. Tuna kona Kuki so nom le Kuki so in lang, Naga so nom le Naga so tan. Tuna kona kajat mi a jong kakoi lou ding, nam mi a jong kakoi lou ding. Tuna kona na um nom nom a um, Nepali jong nati lou ding, atin kapa in. Hijeh chun sei phat na khu thil jouse pumang tan, kapa in Assam gam a che tan, ka u le kapa in Assam gam a che lhon tai. Hijeh a khu kei jong khu genthei tah ka um in, ka u le kapa in eidalhah phat na kalung genthei, kalung genthei na inla, nilhah le neh ding jong kanei tapon, gehna ding pon jong kanei tapon, sen ding chil ding jong imacha kanei tapon, a ding sangkhol imacha kanei tapon, kei a katahsa um sese bou eidalhah peh na lang imacha eidalhah peh poi. Ahivang chulai tah chu nilhah lang hi phat na kalungdong tan, kalungdong phat na khu Lilin khosunga kache tan. Lou a um kahin, Lilin khosunga kache tan, Lilin khosunga khu mi hon pe thei thei eipeh in, bol thei thei eibol in, chua khu Lilin khosunga kona chu umdoh kahin. Phat na khu kei neo a kona mi in a insung a pang lou kahin. Ahivang Christian hi jou a mi insunga khu Pathen jal a mi koma soh a kapang tai. Hinkho a khu chuchu, hinkho a katohna pen chu hin. Ahivang Pathen in eingailut in, chomkhat um jou a khu, chomkhat um jou a khu Athibung a khu branch office a khu na katong in. Branch office KBA um lai tah chu hin Nagaland a. Branch office a na katong in kum thum tabang khu na katong in. Chujou a khu Songlhu a kache tan, Songlhu a kache in. Songlhu a kache a, kum sagi tabang Songlhu a ka um in. Dokan neo khat kabol in. Songlhu a kona Athibung a dokan neo khat kabol in. A khu ka um in. 1987 a khu ji kanei tai, tua kajinu chu hin. Ji masanga ji jong neilou kahin, mi hon do le tampi tah in mi do jin. Ji masa hoilai um am eiti jin. Ji mong mong khu neilou kahin. Phat na khu ji nei phat na khu Pathen lungsetna jal a keima hoi Moses u banga, mi dinga lom lou kahi banga khu Pathen in ji hoitah eipeh, apeh in Pathen kathangvah in. Chuti jou a khu nikho sotpi tah in Pathen a kona kalhamang tan. Pathen a kona kalhamang tan. Ahivanga Pathen in eikou thotho in 2011 kum a Pathen chettah kamudoh tan, Pathen kathangvah in. Hijou a kona chu Pathen in eimusah phat na chuni a kona chu houbung na katoh pang tai. Houbung a, ka houbung a jong khu kum gup tabang khu houbung chairman kapu in. Houbung chairman jong kapu in, evangelist na ka jong katong in. Kakim tapon, lungkim lou in, houbung chairman sese pu chu kalungkim lou jeh a chu evangelist na jong katong in. Evangelist na jong katong in, Pathen in eilungset in ji le cha ji, chanu ni le chapa khat eipeh in. Chanu ni vang khu mi in chem tai. Tua chanu ni vang in mi in chem tai. Ahivang chapa vang khu tua Malaysia um in. Boncha mi jouse nahet soh kei ding kachapa. Kho le, Bluetooth na namu mai thei ding. Kei nao chu Singapore la sempa, sapa sempa chu kachapa hi. Hichu kachapa hi. Alex Thangboi tipa chu kachapa hi. Alex Thangboi kho nang chapa. Hichu kei chapa hi. Hichu, cha kona chu hitabang a Pathen a mun tin gam tin a khu Pathen na katong, Pathen Mina ka kalson chin. Ahivang sei bang imacha ka sei thei ka hi pon. Ahivang ka kipana bang. Lei kipana sanga van kipana ka nei Pathen ka thangvah chu. Hijeh a chu, chijeh a chu ka che le va le ka hi pouvin. Achi chu khat ve ding ana. Ahile, tua evangelist na nan toh hi kum ijat chan nahi tam tu kum puma hi? Kum 10. Kum 10 na. Ahile evangelist na kum 10 nan toh sunga na ya pa. Genthei hahsatna tincheng nan to ding ahi in na. Mi na jal a chu khatvei le thuh lel na. Ahilou le i genthei ho chu kigenthei pi val i lunga i milmo na. I gel gel jing i lunga kilang lang jing khat kho um ji in, genthei hahsatna to na lah lah a, na hinkho a, na suhmil thei lou a um a le nei ga seipeh u. Gentheina hahsatna lah khu mun ni ka to in. Amasa pen pen khu Saikul langa Pathen thusei a ka che in. Pathen thusei a ka che na khu, Gampikon ti khu khat um in. Gampikon a ka che na khu. Chuni a bang Gampikon a ka che in ka che le chuni a chu phat mu tapon. Phat mu lou phat a kei jong khu houbung chairman pa koma ka sei in. He pa, khu jin tan, gu ju lai ta in August lang chu in. Chu lai ta chu in chu pum pum a kei jong chi lai ta chu Pathen thusei a kalson bang a chu chi lai ta chu imacha nei lou ka hin. Bonkhel jong ka nei lou ka hin. Ahivang a khu ka che in Pathen thusei a ka che le phat mu thei tapon. Phat mu thei lou phat a khu nang tabang Pathen thu a ka houbung a sei sa chu ati. Ei phat a khu ei nodoh tan. Ei nodoh phat a chu kei jong khu upai ka nei tapon. Che ding la khu mu tapon. Khu jin tan, gu ju nalai. Chi lai ta chu kei jong khu. Chi mi pa koma ka sei na, chairman pa koma ka sei. He pu, lamkai pu, Pathen thu ka sei thei hi jong le. Nei, na veranda ve nei gehsah in ka ti le. Veranda jong ka gehsah thei, veranda jong ka gehsah lou. Gangtah na sa khau pu in lang che tan ati in. Ei phat a kei jong khu upai ka nei tapon. Sakhau ka pudoh in, Lentol Mao football ground a ka lhung in. Ei phat a dil ka soh in Pathen koma taona ka nei tan. Nidang a mi soh a ka pan bang a masang a ka u le ka pa in ei nodoh lai ta jong hitabang a ka kha lou hin. Chuni a chu ka lunggel thei behseh tan. Pathen koma dil ka soh in, taona ka nei in. Taona ka nei in, taona ka nei in, gu ju nalai in, ko de du ka hin. Taona ka nei in, taona ka nei phat a khu. Chi phat a, amen ka ti a ka chai, amen ka chai le, chai le, ka che le. Bang phat um tah khat chu Pathen in ei sol pen te ka ti a ka tahsan in. Mullen lang ho mi khat khu chi jan lai ta chu. Khu lang a chu ya, oi la ko na hung la ke the pon. Mullen lang ho mi ho hung in. Ei mu mu a, Pathen in ka taona chu ei san pen ante. Main sei na chu ipi sei. He pa koi khu na hiam, hoi la ko na hung na hi, ati. Kei jong ka sei in. Kei jong khu Moreh lang ho ka hi, Moreh lang ho ka hin Pathen thusei a va ka hi ati le. Ibola, cha hun a va le de ham ati. Lai khu a Pathen thusei a ka sei le, ei lusa lou ji a, le lu na ji ka he tapon. Nang hoiya kona nahung ham ka tin chi mi pa koma chu. E pa ni, lo a kona phailei a kona ka hung e ati. Ahile na phailei hoilai ham ka tia ka dong. Phailei hoilai ham ka tia ka dong le ma jong khu. Ibola ka phailei na hol ham e pa ati. Na phailei a bu um din bu a chu geh in ka tin. Tu jan a nang bu a geh in ka tin jing te na bu ko la. Noi la chi su di ka hi. Tuna geh na di ka he tapoi. Ni di lang sang chu kho ka sa tapoi. Geh na di be chu ka lu chang ko lo po le ka tin. Jesu ka sei pa na ko chi mi pa in. Ka sakhau jouse ei la pe tan. He pa, hitabang a evangelist Pathen na toh hile ibola ka bu a na geh sa da ham. Hung in kei ho in a che u te ati. Chi lai ta chu kei thim le lut ka in ka mu thei khu ka mu thei ko. Ka khulna khu man in ma insunga eipuilut tan. Ma jal a pat chun ka thangvah in. Ajeh jou a khu insunga lhung phat a khu loinu koma sei in. He pa, silna dinga khu tuisa um in atin, kei chu la ka phat lom lutlut in. Iti la chu itobang kei dinga khu Pathen in thilbol pe chu kei dinga chan dinga lom lou ahi jeh in ka phat lom in. Ei phat a, nao, tuisa ngai tapoi, tui dam a sil ding kate ati banga, hoiya he pa, tuisa, tui dam a sil dam, Kol gam a kona um nai, la khu tui dam a sil dam, na dam mo di hi atin tuisa ei um pe nei sil sai. Ei phat a, keini la mi phai le bu a um di ge di pa chu. Pathen lungsetna jal a mi in a nungta eipui doh a. Eipui pa jong khu vangphat in tin kei dinga jong vangphat um tah khat chu hin. Man eipui doh jal a nungta ma insunga ka gei. Bu le me jong tui tah ei hon pe. Jingkah gei a khu. Jingkah nilhah khu maicham ka bol in ka kipana jouse ka seidoh tan. Seidoh phat a khu jingkah, seidoh phat a khu jingkah acha khat tha pe in ma in. Acha khat ei tha pe in. Acha ka nei in cha chi jo a khu ma in maicham bol in. Ma in maicham bolna seina chu ipi ham tuni chan gei a ka sumil thei lou chu. Itobang natoh di ita ka mu dam kati a ka hol lai ta jan in nang ka mu in. Nang sanga kei ka kipah e ati chu, chi mipa chu na, Pathen ka thangvah chu. Ipi jeh ham tile, ita mu kha ei lungset thei chu Pathen bol lou le koi bol di dam na. Hijal a jong, Pathen ka sumil thei lou ka hin. Genthei thona chi kha hin. Chi kha genthei thona khat, amasa, adang tampi ta genthei bang, adang jong tu su ei nai bang sei kha mi lou na. Chutile ningkum. Ningkum a khat toh in. Ningkum a chu ile keiho lang mama in lockdown lai ta khu. Chang ka tu chai in, chang ka tu chai chai a khu. Koimacha evangelist, reverend hilou le pastor koimacha Pathen thusei koimacha um tapon. Court, houin court kha khun kha chai ta. Keima chu ka ha ne kati a ka che hi pon. Ahivang kei jong ko, ka lungthim a chu Pathen lhagao a kona eiseipeh na chu. Nang jong evangelist khat nahi che tan atia ka lungthim a kona hung doh tan. Ei phat a kei jong ka che. Ka che le Molcham a ka pha in Molcham a houin kha jia chu thu sei thei tapon. Khangtung a ka lhung in. Mi het le ni a ka sei chu. Khangtung a ka lhung in, Khangtung a jan khat ka gei in Pathen thu ka sei ta. Chi jo a khu ka che in, Sigamnum ti khu khat um in. La khu ka che in, nilhah khu thu ka sei in. Jingkah ka gei in, jan a ka gei in, jingkah bu ka ne in, ka che le. Changpol ti khu khat na khu. Bangset um tah khat mi phalou ni ka toh kha in. Mi phalou teni ka toh kha phat a khu. Chi mi phalou teni khu. Kei la imacha gel phalou, amaho khu Roman Catholic in. Catholic ho in. Kei la imacha et phalou ka che pai pai tan. Kiche nia chu Laijang a che di ka hin. Laijang a che di ka tia ka che pai pai le. Gari a eidel dan in. Gari neo a. Gari neo a eidel phat a chu kei jong khu, Moreh lang a che di hinte ka tin. Gari hor in me tan eimu phat a. Gari hor in me phat a khu kei jong khu. Lampi ka ot doh tan. Gari lampi on in eiti inte ka tia lampi ka ot doh in. Ka koma hung a gari nga doh tan. Chi phat a khu. Koi mi nahi, koi sa nahi. Iba thu hua ipi nahol nahi, thi hol nahi, ati ta chu. Thi hol nahi, ati phat a chu kei jong khu imacha ka sei tapon. Pathen thu sei ka hi, Jangnum phai ho. Ka khu Jangnum phai chu o. Jangnum phai ho ka hi, ka ti le. Chi chu ka sei phat a khu. Jou jou sei hin, ati in. Jou ka sei poi nao ka tin kei jong khu. Ei phat a khu. Jou ka sei poi ati phat a tahsan tapon. Ei phat a, hoilam ham Jangnum phai ati a eidong in. Jangnum phai chu New Samtal, New Samtal bana khu Lajang in, Lajang bana khu Jangnum phai keiho khu hi ka tin. Hichu ka sei phat a khu amaho khu. Main, Tua hoidan che dam atin. Laijang a kache ding hi katin kei jong ko. Laijang a kache ding hi kati le. Chuchu kasei chai lou Laijang kache ding hi kati le. Laijang a ipi nabol dam atin. Pathen thu a. Pathen thu jong kasei chai lou la kiang a khat be kamol ka eipeh in. Kiang a eipeh in themcha khat ding le kathi ding kahi tan. Ahivang Pathen lungsetna jal a katona mun ahilou le kathina mun neocha khat in ba ni. Khu kei jong khu mol khat ladoh in. Tuna nang tabang thi lou le koi thi dam. Thi ding hol nahi. CID nahi atin. Kei CID kahi pon nau. Pathen thu sei a che kahi uvin. Nangho bang RCM Roman Catholic hi jeh a nangho khu a kahung kha pon. La border area, nangho khu le Changpal le Jordan tailou, adang bona KBC in lang, KCC in lang, koi doctrine in lang, bona mi jousen Jesu kei. Kei mi tabang kahi poi kati banga chu tahsan tapon. Tahsan lou phat a mol khat lai, tuna nang katha ding ati. Nang katha ding ati phat a chu kei jong upai umlou. Nang thu thu hitan kati ta chu kei jong khu upai umlou na. Nang thu thu hitan kati. E phat a khu gari a eito usai. Haosakhon na khu eipuidoh chu. Haosakhon na eipuidoh phat a khu. Kalhun le haosa te in ham koi in ham ala kei jong kahe tapon. A khu kei chu leitol a eidin sai ma insunga dun in haosapa umlou. Haosapa umlou phat a khu khat vele insunga kona hung va, hung ji in. Lei chunga na um nom ham, lei noi a na um nom ham atia. Question eibol ji. Question hatah khat chu kei a dinga. Chuchu sei jin insunga sei din khat vele okay, okay ti ji. Ahivang okay ti banga chu la ma jong kei tabang khu imacha hetlou chu hi di dan a kaginmo e. E phat a khu. Chomkhat jou a khu ti sei khat ni. Nao ibola Pathen thusei ho, Pathen lhachau ibola neo thei dam lha tan atia sei jou tan. Ti sei khat ni. Chuchu sei phat a khu eilha ta chu. Eilha doh phat a khu kei noi langa khu, kol la khu lampi tamtah um chu. Kei noi la kona kachen ma chunga kona gamla einga doh chu. Gamla einga in. Kei jong kache le gal a kona kamu vang a tuni vang kani hinkho vang chai hitante o katin. Kalung neo he tan. Chulai tah chu Pathen koma. Ma ja lou, ma ja dinga katao pon ahivang kalungthim a chu. Pakai, nang jong kei dinga cross a thi nahi. Tuna, nangma thu thu hin kei vang imacha lona ji kahe pon. Thi in tile nangma thu hin, hing in tile nangma thu hin. Chomcha khat, kipana thupha phung in tile nangma thu hi kati. Taona kanei ta. Taona kanei phat a hung tan, hung tan, tuni nane ding chu, eiti chu. Nane ding atin kei jong kache ta. Ipi mong mong nagel am, nathi nom am? Lei noi a na um nom am, lei sunga na um nom am ati. Kei jong khu ta khu donbut in. Ibola nao ichan geiya ibola question neibol ham? Tuna iti kasei dam, kei lei noi le lei chung chu iti kasei thei dam, seina ding lampi um pon. Katin kei jong. E phat a khu. Nangma thu thu in. Lei chunga umsah nom le nang thu, lei noi a umsah nom le nang thu. Kati chu. Lei chung le lei noi chu katha dam, ole hinga lha dam tina chu o. E phat a kei jong khu. Thi ding vang ka it poi. Keima thi ding ka it poi. Ipi jeh a ka it lou ham tile. Kathi le jong Pa koma che ding kanep chu. Hijeh a thi ding ka it poi. Nei that nom le nei that tan kho poi, kakicha poi, kati chu, ama koma jong. Kakicha poi atia, chuphat a khu. Pakai koma taona chu, lungthim a kataona chu, Pathen in eisanpeh, chujou a khu, mai, pastor pa koma. Amaho pastor pa koma, Roman Catholic pastor pa koma eipuidoh tan. Roman Catholic pastor pa koma eipuidoh tan. Ile isuhto ham, pastor pa umlou. Pastor pa umlou phat a khu ama khu khat vele insunga lut jin. Khat beh le pam a hung jin seina chu sei gel talou. Lei noiya na um nom ham, lei chunga na um nom ham, na thi nom ham, na thi nom lou ham, ti chu. Epa na kei jong koimacha ka sei pon. Bel tampi tah sei di jong kei a dinga na kan tapon. Tuni vang ka hinkho chai tai kati a ka hetdoh ta se. Hetdoh phat na khu kei jong khu upai um lou. Phat na khu chomkhat jou a Pathen natoh dan khu ka hetdoh tan. Chomkhat jou a ipi seidoh tan. Tuna nang mi phalou nahi, mi thu nitlou nahi. Lockdown lai a ibola nahung ham. Police ho koma kape ding ahi ati. Phat na kei jong khu cha khu ka sei chu. Nao, police khu na nei pe tan kho poi. Kei jong foreign mi kahi pon, Indian mi kahi. Indian identity card ka nei e. Tuna ka pu lou, tua ka pu lou ma khu, ina Indian identity card um e. Che identity card ka, haosapa khu het teng le ka identity card pu in police a koma kona hin la doh thotho i kati chu kei jong khu. Hichu ka sei le. Hichu ka sei phat na khu army ho khut na ka pe ding ati chu. Army ho khut na ka pe ding. Army ho ka bohsah ding ati. Phat na kei jong khu. Nao hichun gei a nei bol in. Army ho nei bol ponte. Nang sanga pao le ham army ho pao bep bep chu nang sanga ka he e. Ka sei phat na thu hi pon. Nang sanga ka he e. Sei le le in kati nang ka bohsah ding. Army ho khut na nei pe popo le kati chu. Kei jong khu. Hichu ka sei le. Chuti le army ho khut na ti tabang hi le. Thingnoi ho khut na ka pe ding ati chu. Thingnoi ho UK ho khut na ka pe ding. Phaisa na pui katin UK ho khut na ka pe ding ati. Phaisa na khu ka chanu ji nei kha dong chu. Phat na. Kipa um kei bu e nang thusei dan thu phaisa lhun ding chu ka kipa ve se chu. Ka insung lhun tabang hi ka chanu ko a ka lhun tin. Kipa um kei e nei pui tan. UK ho jong imacha lo ponte. Kei ipi natong kahi. Bona, thingnoi mi lamkai ho jong bona i ni su kei. Kei ipi bol kahi, itabang mi kahi. Bona, bona mi jouse. Ei he ne, kati phat na chu. Upai umlou phat na ei lha lou ta. Ai ma, ka molna jia chu ka che thei lou chu kei chu. La khu ei pe. Molna jia man ha. Kiang a ei pe chu to. Kiang a. Phat na, ol ol a khu ka chin phai, ipi ta, Gamphajol ka lhun le, Gamphajol lamkai pa chapa in, gari neo a khu thingphai ei thai. Gari neo a ei puidoh in thingphai ei thai, cha kona khu ka che in. Thingphai a kona khu ol ol a ka che in Laijang ka lhung in. Laijang ka lhun a, pastor in mu phat na khu, pastor in mu phat na khu, ina ti ham ati phat na chu ka sei tan, ka sei phat na khu, Pastor Kaithang, Pastor Janglun, che, o chom a khu, hilou le, Facebook a khu sohdoh a. Mi jousen hetdoh phat na chu amaho khu oimo chang tan. Oimo chang phat na khu, upai umlou phat na, ama jong khu, ata khu, hiti tan. Ejeh a chu, sumil theilou khat khu chi chu jong khat hi. Chi chu hi lang. Na thilto ho chu ei tu dai ga hisap a hah lheh jeng in na. Hichan genthei nan thu a, ahivang a tua kum 60 le kum 9 lang hi, hitan na ahivang a Pathen thusei a na che le, na che le jeng nalai in, na hat lheh nalai in kipapi na um in na. Hiche ho tabang chu, kei vang ka ga gel a, ka ga kisap le, tabang ho chu kitoh le, Pathen koma kiphina na, kilunghang a, nana kitong a, ahivang a, ipi dinga hichan gei nei sosah am tia kiphina, kihai jeng mai thei ta na, mi alung neo da chu na. Ahivang a nang, tia, hichan genthei na ho, na tu, tua Pathen thusei a na vale le jeng lai, pachat um lheh na, Pathen in phatthei na boh hen lang. Ating le, Pathen lhacha na tong hina jal a chu na. La lampang ga sei le hen, Pathen lasa ho lah a hi, koi lasa ho khu na ngainom ji pen am? Lasa chu thil mun jouse a ka ngainom in, lasa thil jouse, mi jouse a ka ngainom in, ngainom la la khu. Hoinei lam in sana khu. Mulou lam sang Mu lou lam sao. Sao ka hinkho ti pa na. Hichu ka ngainom pen in. Kei ka hinkho dinga khu to chen in na. Hijeh a khu, hichu ka ngainom pen chun keima vang ka sa thei pon na. Ahivang hichu keima ngainom pen chu hichu hi kei a hinkho dinga khu. Oi, nei lam in sa mu lou lam sao jot jing o ka hinkho ti la na. Oh. Hichu. Ahile, hiche tua Pathen thusei a na vale jin ahi na. Mi, kati dan chu, kenga ti ahi, kho khat le kho khat na che ham ahile, ahilou le, gari a na che ji ham, iti ti na che ji ham? Mi gari ka em ji poi kei. Hiti chana chu kei kianga ka che jin. Ahivang mi hon ei lungset na gari a pu tam jin kei hon vang na. Ahivang khu, kei vang khu, ka lungthim a vang khu, Pathen na khu to chol ta to dinga, keima ka lunggel chu. Tahsan chu keima ka tu. Nungsa ta Pathen na to le kei a dinga sang di chu hung inte tia ka tahsan. Kum 10 lang evangelist na, Pathen na natoh na hi na. Nang ga het doh lai khu ijat lang na chon doh ta diam? Khu lang sang chu sei dai, mai dai ma. Khu lang sang khu jani bang hi ta lou dai ma. Khu a na chon doh hi jani bang lang na. Ahile, tua tia evangelist a natoh a, natoh a, na che le, na vale jin ahi mi, ahile, sponsor ti ho mi natosot um am? Koima cha um lou pe. Koima cha um lou, nang le nang tia na che ni chu na. Kei ka che. Oh. Pachat nom lheh jeng e tia. Koima sponsor jong um lou, koima lha a, ahilou lha a mi khu evangelist natong ho khu lha a mi asan alo um chu na. Tam hih jongle 5000, 6000, 2000, 3000 tia khu. Ana toh dungjuia mi houbung in asot na, ti ho um hi a nang, nason jong um lou. Chule, ji le cha jong nanei kit na. Ji le cha jong napui kit lou a, naji nacha, nachapa jong gampam a um kit na. Najinu khosunga nadalhah a nang tia hi. Nakholang u jong Moreh lang hi kit na. Ahivanga tia hi. IT Road lang ahilou le muntin Saikul lang sese, keiho langa khu ho hi kei sanga naha het ta chu, khu ho jong na. Tua Saikul langa khu ho them nasei jong chu ken khat chang kahet lou chu. Tengle, IT Road langa khu ho jong nang nahe chai soh kei in na. IT Road langa nung nahi ijat vei chan hita? Tam, tam theng ta chu, nga vei gup vei ta. Nga vei gup vei na. IT Road lang hi nom nasa nai mo? Nom e, nom e. Nom e. Moreh lang toh hichu nom ai? Moreh lang tile, business bolna dinga Moreh lang nom e na. Ahivang che le da le khu lang khu nom jo chu. Le tua nache le navale a na. Ipi tamtah jong hi deh lou ahivanga chu tua lamkah naga kho khat na pat kho khat Pathen thusei a naga che le le na dinga hi na. Tamtah jong chu hilou kei jong sum lona ipi pi sum san imacha jong kanei lou na ahivanga chu chadonna khat beh a nakhop pet le napan thei jongle tia na. Tamtah hi jongle che 100 hi kapeh nom a na hepa. Che tam le lhom thum lou, lungset tah a nei ga kisan pen lang na hepa. Kipa um e, kipa um, Pathen ka thei e. Nang jong namanchah na thei khat na na hepa. Sum lon hoi pi pho inei le vang tamtah kipe thei a na. Tua sum lon jong kinei lou, jing an jan an kihol thu na kitoh a kimangcha ahi na na hepa. Chuchu man na thei khat na chadonna khat beh jongle na man. Kipa um e, kipa um e, Pathen in phatthei boh in lang. Ati la, kei jo a seina khu sum lo khu. Keima vannoi a sum lo di chu, sum chu koima cha dei mo um lou na. Ahivang sum sanga khu keima tonsot hinna chu kadei a na. Chuchu kadei di a chu sum lo di khu kanop lou tabang ti di. Ase. Kipa um e. Namin chu ipi nati tai a pa? Lenngul. Lenngul na. Lenngul Silhou na. Lenngul Silhou. Evan Lenngul Silhou. Koi tabang, ka pa, ka Evangelist Lianngul Sitlhou ama hin Pathen thusei a tia hi khosung vengsung achotna vahle vahle jin iti ham khat na, hiche video ve ho in ka pa hi alim jong phaten nei ga vetpeh un lang na khosung na vengsung u hung chot lut teng le nanghon jong hoiten warm welcome na bol un lang ajeh chu ahinkho a genthei ato ding khop, ato ding val set ahin tu atan ajeh chun tu hin ama jong genthei tah a non-Christian a kona Christian hung soh a, hiche na chung chuna Nepali a kona, eimi hung soh kit atan, eihon ingailut lou leu. Ama jong ache le avale na boina hahsatna tampi ato ho a kona eihon agenthei in ikilesah diu chule na khosung na vengsung a iti ham khat na Pathen thusei a ahung lut kha le nanghon jong, phaten ana lamto un lang, neh chen lou chen gin aton ho jong kisuhsel in nanghon ana gonpeh un ti chu temna le taona kahin nei hin tin. Chule, hepa nang kipa thu na chena, na chotna kho ho na. Amaho warm welcome ahilou le phatah a nan lamto jin ho jouse achaina dingin khatvei kipa thu asei in lang tun la ikihouna chan chu hin tante o. Ka chena jouse mi che, ka chena jouse mi hon chunga khu ka kipah in, nangho chunga Pathen in phattheiboh in lang. Ka kipah behseh in, kei a kona pe di bang, kei a kona sei thei bang imacha um pon, kei a kona pe di imacha ka nei pon, ahivang Pathen in nangho, Pathen in eibol phatna jouse, eibol phatna hin lang, eibol setna hin lang, bol khel, bol setna ho koma jong Pathen in phattheiboh in lang, bol phatna ho koma jong Pathen in phattheiboh. O, chuchu kei a koma ka kipah behseh dia ka seina hin lang. Hichu hita. Hepa, kipa me nang jong hung dam sot in lang na. Kum 100 val na hin ding, na dam sung, na hin sung, na hat sunga, na cha thei sunga chu, lhagao lama gilkel dangchah te ho nangman na vah vah na, nanga kona mi tampi in huhhingna mu a, vangam jotna anei thei ni nangman, nang jong Pathen in phatthei naboh hen ti chu kan sei ho hepa. Kipa me. Kipa me.